pe rod bann kado a bann meyer pri pou pas enn Nwel mazik? Sa masinn a lave Samsung 19 kilo, sort 40 990 roupi, inn vinn 24 590 roupi. E ou gagn enn fer a repase an kado. Ho, ho, ho. Televizion de lamark Mammoth 40 pous, sorti 13 990 roupi, inn vinn 7 990 roupi. 6000 roupi discount. Sa sofa Picasso, sorti 58 999 roupi, inn vinn 34 999 roupi. Ou fer enn discount de 24 000 roupi. E pa bliye nou lof kredi, 2 an san intere, zero depo, 12 mwa, rien a peye. Alor, pa rat ladres, vinn kot Courts Mammouth pou zot bann meyer kado Nwel. Ho, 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 ho! Joyeux Noël!